Асхыс аймааның ӱгредіг устаназының тоғынҷылары кӧп тузалығ тоғыстар апарчалар. Олар аймахтағы ӱгретчілернең хада пірге тоғынып, чыллардаң чыылған материалларнаң тузаланып, кинделер паза пособиелер сығарчалар. Кӧзідімге, ирткен чылда аймахтағы физкультура ӱгретчілері пос ахчазына хакас ойыннарына чарыдылған методичканы ах чарыхха сығарыбысханнар. Анаң пасха пістің чоныбыстың хоостарына чарыдылған нинҷе-нинҷе кинде пазылған. Пу тоғыста аймахтағы ӱгредіг пӧлиинің тоғынҷызы Ирина Мишакова 90 чыллардаң сығара воспитатель ӱгретчілернең хада пірге апарча. Пу кӱнге теере олар ӱгредігні тилітчең 10 пазыра тоғыс сығарыбысханнар. Анаң чайаачы олғаннарға, ӱгретчілерге паза олаңай даа чонға тузаланарға чарир полар. Ирина Ермолаевнаның чооғынаң, халғанҷы туста ол кӧп хоостап сыххан. Анда чайаачы кізі хакас чонының кибірін кӧзідерге кӱстенче. Минің холымда уғаа хайхастығ чыынды тутчам. Пу чыынды мин адап салғам «Прай чӧреемнең алғыстапчам». Открыткада алғыстар хакас паза орыс тілінең пазылған. Пу хоостарны позым хоостаам. Мында 8 мартха нинҷе открыткалар пар. Хайда кӧрік пістің хыстары хакас кип-азахтаң хоостал парғаннар. Ирина Ермолаевна ӱр ниместе сығарған открыткаларның чыындызын пархаларынға чарытхан тізе, пірдее саба полбас. Сомнардағы абахайларның хай пірее омалары пархаҷахтарынға уғаа тӧӧйлер. Чыындыда прай 20 открытка саналча. Оларны ээзі кізі пос ахчазына Хакас книга издательствозына чахаан полған. Андағы полған на сом пірее ӱлӱкӱнге чарыдылған. Открыткалар хакас паза орыс тілінең пазылғаннар, оларны садызып алған кізі мындағ хыстарнаң кибірліг паза сағамғы туста килістіре хакас кип-азаанаң танызып алар. Пу чапсых чыындыны ідӧк сыйыхха аалҷыларға, туған-чағыннарға паза кип-азахтарнаң айғасчатхан устарға, істезігҷілерге пирерге чарир. Надежда Боргоякова, Дмитрий Симонов, хабарларға.